Hola chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a tener nuestra lúdica de chef. Después de escuchar esta canción tan divertida de Pocoyo y de bailar un rato, nos vamos a convertir en chef. Recuerden que la idea es que nos pongamos elementos que tengamos en casa. Por lo menos yo no tengo un gorrito de chef, pero encontré esta, esta gorrita y me puse aquí un delantalcito, ¿listo? Para no ensuciar. Vamos a hacer entonces nuestra lúdica de chef. La idea es divertirnos en nuestra casa con nuestros muñecos o con lo que tengamos, ¿de acuerdo? Entonces, chicos, para comenzar vamos a preparar una rica y sencilla receta. Bueno, con esta linda canción de Pocoyo vamos a preparar nuestra deliciosa receta o lo que podamos hacer en nuestra casita. ¿Listo? Les voy a mostrar mi cocinita. Miren, wow, mi cocina está súper, súper. ¿Listo? Ahora, ¿qué vamos a hacer? Vamos a cocinar una rica receta. ¿De acuerdo? Bueno, en mi cocina, que está fabulosa, lo que tengo por acá, una ollita, vamos a ponerla sobre la estufa, voy a dejar ahí atrás, a prender. Entonces, chicos, voy a hacer un rico emparedado, voy a tener una masa, pueden que ustedes lo pueden hacer como quieran en su casa, pueden jugar con lo que tengan en la casita, ¿no? Y mientras escuchamos esta linda canción de Pocoyo, vamos a ir cocinando. Yo voy a hacer un rico emparedado. ¡Delicioso! Estoy aquí amasando, listo. Lo voy a cortar de manera un poco triangular. ¿Listo? Listo, voy a picar voy revolviendo mi sopita, voy a ir a ponerle un poco de salchicha, jamón y queso. ¡Qué delicioso se ve! Eso. Ahora mi cocinita. ¡No! Tengo un tostador, una sartén, un colador, vienen a ayudarme poco. Voy a poner por acá mi pailita. Emparedado. Un plato espectacular, echándole imaginación, mezclo recetas, sal y pimienta marchando. Una ensalada con helado, sabores dulces y salados. Por aquí voy a poner unas ricas patatas. Otra ollita. Huele delicioso. Arepados, pues ya estuvo. Ahora lo vamos a meter al horno. Lleva avellana, almendra y nuez, dulce de leche, híncale el diente. Todo sabe mejor con unas gotitas de limón. Esperar unos momentos Vente a la mesa que ya está puesta para que se cocine. Esperar. Ya se llegó la hora de realizar
pero emparedado. ¡Ah! Emparedado de... ¡Ay! Ahora llegó la hora de comer. Llegó la hora de comer. Llegó la hora de comer. ¡Listo! Ahora vamos a comer un delicioso emparedado. Recuerda que puedes hacer tu emparedado y darle a tus compañeros, a tus peluches. Es un lugar muy delicioso. Listo, chicos. Recuerden que lo más importante es divertirnos, ¿de acuerdo? Puedes jugar con tus peluches, con tus papás, con tus amigos, con tus primos, ¿listo? Nos vemos entonces en la próxima, chicos. Dios me los bendiga, diviértanse, espero sus fotos y sus videos, ¿listo?